byw nawr. Bore da, ffrindiau. Bore da. Croeso i Gerthalem bore yma. Da ni yng nghanol cyfnod clo newydd, felly da ni'n darlledu o'n cartre ni i chi bore yma. Rhywun arall eisiau dweud bore da? Bore da. Bore da. Neu dwi'n dweud bore da? Bore da. Na, dim hyfyniad i hwnna, microffon. Ti'n dweud bore da, Cadog? Bore da. Na ni, bore da. Felly, da ni'n disgwyl ymlaen i addoli gyda'n gilydd bore yma. Ond cyn bod ni'n mynd ymlaen, da ni'n mynd i dynnu enw allan o het. Falle bod chi'n cofio, cyn y Nadolig, wnaethon ni wneud y gwasanaeth carolau. A wnaethon ni ddweud fod pawb sydd yn rhannu y gwasanaeth carolau yn cael ei enw mewn het i ennill copi o Bible.net. Nawr, nath na 38 ohonoch chi rannu fe, ond yn anffodus, oherwydd bod privacy settings chi mor dim, sgenna i ddim syniad pwy oedd y rhan fwyaf o'r 38 sydd wedi rhannu. A wedyn, so felly ar ôl tynnu rheina allan, ac ar ôl tynnu fy nhad allan, dim ond 4 enw oedd ar ôl. Felly, os dych chi ar fi'n ffeindio allan, os yw eich privacy settings Facebook chi yn agored neu beidio. So, Cadog, ti eisiau tynnu enw allan o fan hyn? OK. Dyma enw fi. Falle, na ni, gofyn i mam agor hwnna. Deb Stammers! Llongyfarchiadau Deb Stammers. Felly mae yna gopi o Bible.net ar y ffordd i gair gybi. Nawr, bore yma, da ni'n mynd i edrych ar Dameg yr Heuwr. Felly, cyn bod Mena a'r plant yn gadael ni fan hyn i fynd drws nesa, newn ni just sôn beth yw gweithgaredd y plant bore yma. Yn Dameg yr Heuwr, mae yna sôn am yr had yn syrthio mewn 4 tir gwahanol. So, da ni eisiau chi dynnu llun yn dangos y 4 lle gwahanol. Hanner ffordd trwy'r oedfa, byddai'n neud y darlleniad. Ellwch chi wrando allan. A croeso chi ddanfon
y lluniau i fi ar WhatsApp erbyn diwedd y bregaeth, a falle allwn ni rannu rhai ohonyn nhw ar y diwedd. So, dyna ni. Diolch Nedw a Cadog am enna. Am helpu ar ddechrau'r oedfa fel hyn. Mae mam gyda iPad i ti drws nesaf nawr. Newn ni weld ti ar diwedd yr oedfa, oce, Cad? Iawn. Iawn, gweld ti wedyn, mate. Let's kick it in. Hwyl, tara. Na i just mynd i gau y drws, oce? Iawn, ffrindiau. Be am i ni gyflwyno yr amser i Dduw mewn gweddi? O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am y fraint arbennig o gael dod at yn gilydd ar ddechrau blwyddyn arall. Mae yna lot o bryderon, lot o ofnau dal yn cwmpas ni, ond bore yma gad i ni droi at ti i ffeindio cariad a heddwch. Da ni'n gofyn i ti fod efo ni yng nghanol yn dysgu, yn addoli a'n gweddi ni bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Felly, be sgynna ni i chi bore yma? Nawr, bydda i yn arwain yr addoliad mewn ychydig. Dwi ddim y canwr gorau na chwaith y gorau yn chwarae gitar, ond o'n i'n meddwl sa'n braf roed seibiant wythnos yma i bawb sydd wedi bod yn gwasanaethu yn y band mor dda dros y misoedd diwetha. Wedyn fydda i yn pregethu a gyda neges o Dameg yr Heuwr, ac hefyd bydd Menna yn rhoi i ymateb creadigol hi i'r ddameg yna. Byddwn ni hefyd yn dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd ar ddiwedd yr oedfa, felly mae yna gyfle i chi estyn bara a gwyn neu rhywbeth tebyg os ydych chi'n dymuno dathlu swper yr arglwydd gyda ni bore yma. A wedyn ar ôl yr oedfa, bydd clwb coffi Cersalem yn cael ei hostio gan Trey ac Amelia yn digwydd draw ar Zoom. Felly mae gyda ni fore difyr i chi bore yma gobeithio. Ond newn ni fynd nawr i addoli gyda'n gilydd, fel o'n i'n dweud, da chi ddim yma i wrando arna i'n canu, ond da ni yma i ganu addoliad gyda'n gilydd. Felly gewn ni godi ar eich trad, isten ôl, ond be bynnag da chi'n neud, canwch allan addoliad i'r arglwydd. Does gwell ar ddau nac yn y neb. Gododd o'r bedd yn fyw, gorfygodd angai gawr. Eirin a chi bolwelir yn ei fuddugoliaeth fawr. Esgynodd Iesu fryd, a chanwn byth ei glod. Drwy'r aberth hwn tra gwyddol oes, ddawyn i uwch yr hod. Ef brenin cariad o gweleu glwyfau fe'i gwelir mewn gogoniant bydd yn eich nef y nef. Wel henffych brynon
A'n clod a moliant fydd i ti, a nawr ac yn byd yr Mi dafla mae choddi ar fy ngwad, wrth deimlo dwy foloes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, dwi'n ganu wrth dy groes. Dwi'n ganu wrth dy groes. Dwi'n ganu wrth dy groes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, dwi'n ganu wrth dy groes. Os edrych na fi'r dwyr a'n draw, os edrych na fi'r den, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Does debyg iddo fe, o, does debyg iddo fe. Ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Fe roes ei ddwylo hir ar led, fe wisgodd goron ddraen. Mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfryd liau'n maen. Fel hyfryd liau'n maen. Fel hyfryd liau'n maen. Mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfryd liau'n maen. Esgyn a wnaeth I entrych nef I eiriol dros y gwan. Fe sign a fynnau dynnau'n lan, yw fynwes yn y man. Yw fynwes yn y man. Yw fynwes yn y man. Fe sign a fynnau dynnau'n lan, yw fynwes yn y man. Ac yna cafod gyda gif, pan il y byd ar dan. Ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Wel, dyna ni, gobeithio bod chi wedi bod yn addoli fan yna. Llawr o fwn rhowch ar ben. Un o hoff emynau John Robinson, fi'n gweld yn y chat, a wedyn Arwel yn atgoffa ni mae trefniant hyfryd newydd yn ffrind ni Andras Iago o hen glasur Pantycelyn oedd honna, mi dofla maich oddi ar fy ngwar.
Nawr, oeddech chi'n clywed Menna yn canu gyda fi fyna, ond ddim yn gweld Menna, a hynna oherwydd bod gyda'r bechgyn mor wyllt o gwmpas y tŷ, oeddwn ni'n goffod recordio ar wahân a wedyn un o nhw wedyn. So dyna sut mae pethau yn tŷ ni. So, newn ni wneud y cyhoeddiadau a'r casgliad nawr. Y cyhoeddiad cyntaf yw un trist mewn gwirionedd, sef cyhoeddi fod yn ffrind ni John Aylwyn Pritchard wedi marw yn yr wythnos diwetha. Mi oedd John yn aelod yng Nghaersalem, yn aelod ffyddlon ac anwyl iawn. Mi oedd e wedi bod yn sâl ers blynyddoedd, ond mi oedd ei sirioldeb a'i ddewrder yn wyneb I salwch yn dyst o'i ffydd gadarnau yn Iesu. Ac felly dydd Mercher yma, am 11, mi fydd I gwasanaeth Crebrwng yng Nghaersalem, ond oherwydd y rheolau Covid, mae pobl dim ond yn gallu dod ar wahoddiad y teulu yn unig. Felly, I ni'n cofio'n arbennig am David a Jonathan a teulu John yn gweddiau wythnos yma. A mae gyda ni atgofion melys iawn am John fel ffrind ac aelod yma yng Nghaersalem. Cyhoeddiadau eraill, mae'r grwpiau cymuned yn ail gychwyn wythnos yma. Blwyddyn newydd, tymor newydd, falle yn gyfle I rywun ymuno ar grwpiau cymuned o'r newydd. Mae gyda ni 4 grŵp cymuned, 3 yn cyfarfod nos Fawrth ac 1 yn cyfarfod yn ystod y dydd a'r ddydd Iau. Mae'r rhain yn gyfarfodydd tua awr a hanner, le mae yna rhywfaint o amser yn edrych ar rhan o'r Beibl, mae yna rhywfaint o amser le ni'n rhannu profiadau, beth sy'n mynd mlaen yn bywydau ni wythnos yma, a wedyn cyfnod I ni weddio dros yn gilydd. Mae yna groeso I unrhyw un ymuno o'r grwpiau cymuned yma. Peidiwch teimlo bod rhaid chi fod yn super spiritual I ymuno o'r grwpiau yma. Peidiwch teimlo fod rhaid I chi fod yn gallu gweddio'n gyhoeddus o flaen pobl eraill I ymuno ar grwpiau yma. Mae yna rai sy'n rhan o'r grwpiau yn hapus jyst I fod yna, yn dawel, I wrando beth sy'n gan pobl eraill I rannu. Felly, please, os ydych chi yn wan ac an, os ydych chi'n mynd I ymuno o grŵp cymuned, yna, please, rhaid blwyddyn a ddechrau tymor dyma gyfle newydd. Felly, os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned ar hyn o bryd, ac yn dymuno bod yn aelod o un, yna, please, cysylltwch gyda fi wythnos yma, a fe allwn ni weld pa grŵp sydd fwyaf addas I chi. Oherwydd, y cyfyngiadau ar hyn o bryd, mae'r grwpiau I gyd mynd I fod yn cyfarfod ar Zoom dros yr wythnosau nesaf. Felly, does dim rhaid I chi fynd allan I fynd yn oer yn hwyr gyda nos a I gyfarfod yn rhywle. Mae'r cyfan yn gallu digwydd o'ch cartre chi ar Zoom. So, grwpiau cymuned yn ail ddechrau wythnos yma. Mae'r clwb coffi, fel o'n i'n dweud, ar ddiwedd yr oedfa, ond yw'r clwb plus, sef yr clwb I bobl ifanc ddim yn ailgychwyn tan Sul nesaf. Felly, chi sydd yn rhan o hwnna, bydd Lowri yn cysylltu gyda chi dros yr wythnos nesaf. A dwi'n clywed fod yna fendydd mawr wedi bod yn hwnna tymor diwetha, felly ni'n dymuno bendith ar waith yr ieuenctid tymor yma hefyd. So, mae'r casgliad wedyn, fel I fi'n dweud bob tro, dyn ni ddim yma I gael eich arian chi. Nid rhyw fath o scam fel sy'n ar God Channel neu rhywbeth ydy hwn, a dim ots, does dim link o gwbl rhwng bendithion Duw a faint o arian chi'n rhoi. Wedi dweud hynny, I ni yn credu fod rhoi yn rhan o'n addoliad ni fel eglwys. I ni'n gwneud defnydd doeth gobeithio o'r adnoddau ariannol mwyn bendithio ardal Caernarfon, nid jyst yn talu'n hyflog hi, ond hefyd yn cefnogi pethau fel y banc bwyd, gwaith ieuenctid yn yr ardal ac yn y blaen. Felly os ydych chi eisiau rhoi, ddim bod yna ddisgwyl I chi o gwbl, os ydych chi eisiau rhoi ac ydych chi roi drwy neges destun, neu os ydych chi'n aelod ac yn rhan o deulu Caersalem ac eisiau rhoi yn rheolaidd, ydych chi fynd ar caersalem.com/rhoi le allwch chi setio fyny rhoi yn rheolaidd.
Felly, dyna ni yr cyhoeddiadau a'r casgliad bore yma. Un peth arall yw dweud diolch i chi nath roed tuag at casgliad Pendalar cyn y Nadolig. Mi oedd cyfan yn dod fyny i 300 o bunnoedd. Felly, diolch i'ch rheion i chi bydd o 300 punt yn mynd i ysgol Pendalar. So, cyn bod ni'n troi at Dameg yr Heuwr, da ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd unwaith eto. Can neu bych chi glywed nôl yn mis Rhagfyr, sef dim ofn cael ei recordio gan Dameg. Hyder sydd gen i nawr i fyw, daw o ffyddlondau pyr fy niw, mewn stormau tawel fan, da ddewid ar y lan. Ymddiried wyf fy ngrym dy air, Íth deyrnas cydia fi'n dair, ti hwnt i'r anial ffordd, ti hwnt i'r enfawr don. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy mhrechu nawr? Pan na fi drwy'r afonydd, beth all fy hynny lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does genna i ddim on. Tragwyddol da ddewidion sydd yn digwydd yn dy amser di. Ni fi galonaf mwy, codaf yn wyl ofri, a chychwyn canu mewn i'r nos. Yr hael sy'n codi sain fy nhlod, yr hyfel sydd i ti, gorffenwyd i'w y cri. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does genna i ddim ofn, wrth gerdded drwy y fflamau, ni losgaf yn y tân, safaf o flaen y cewri, bydd i goliw fy nhan. Fy niw y gwneith y ffordd, does genna i ddim ofn, ti ôl ac o'n blaen i, wrth ochr wyt ti mewn dyffryn, mewn cysgod, rwyt ti'n fy nghanfod, does genna i ddim ofn. Ti ôl ac o'n blaen i, wrth ochr wyt ti mewn dyffryn, mewn cysgod, rwyt ti'n fy nghanfod, does genna i
Dodd, does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Dyna neges bwysig i ni ar ddechrau blwyddyn newydd, dwi'n meddwl. Nawr, dwi'n deall oedd yna rhywfaint o technical hitches yn y cyhoeddiadau a'r casgliad. Mae'n debyg oedd yna gerddoriaeth gefndir yn blastio lot ry uchel na dyle fe wedi bod. So, ymddiheriadau am hynna. Os oes gennych chi unrhyw inquiries ynglyn â casgliad a'r cyhoeddiadau bod chi ddim wedi clywed yn iawn, yna gofynnwch yn y chat a dwi'n siŵr wneith Arwel allu clirio pethau fyny. Felly, blwyddyn newydd, tymor newydd, da ni'n mynd i ddechrau edrych ar rhan newydd o'r Beibl gyda'n gilydd bore yma. A dwi wedi enwi y gyfres yma da ni'n mynd i wneud tymor yma yn Rhwng Bethlehem a'r Groes. Nawr, mae'r term yna'n gyfarwydd i ni oherwydd bod e'n dod allan o un o ganeuon y band, y Super Rockers o Bethesda Celt, a mae yna fersiwn newydd ffantastig honno fe wedi cael ei recordio llynedd gan Mared Williams hefyd. So, rhaid chi checio allan y gan Rhwng Bethlehem a'r Groes ar Spotify a YouTube ac yn y blaen wedyn. Ond, o'n i'n meddwl, mae hwnna jyst yn deitl gwych ar gyfer edrych ar y Beibl tymor yma, oherwydd yn bod ni yn llythrenol rhwng Bethlehem a'r Groes. Da ni wedi bod ym Bethlehem yn hymor y Nadolig, da ni'n edrych ymlaen i'r Pasg, ac felly tymor yma da ni rhwng Bethlehem a'r Groes. Ac o'n i'n meddwl hefyd, mae lot o sylw a lot o amser yn cael ei roed yn iawn felly i fyfyrio dros y Nadolig, Iesu Grist yn y cryd, a mae yna lot o sylw hefyd ac yn iawn felly ar Iesu Grist ar y Groes ac yn atgyfodi. Ond falle bod ni'n gallu esgeuluso weithiau bywyd Iesu, yr in-between rhwng Bethlehem a'r Groes. Felly, be ni'n mynd i fod yn neud tymor yma, di edrych rhywfaint ar fywyd a dysgeidiaeth Iesu, yn benodol, da ni'n mynd i fod yn edrych ar Damhegion Iesu gyda'n gilydd. Felly, mi fydda i yn pregethu rhywfaint o negeseuon a bydd ffrindiau eraill o Gersalem a tîm arwain Gersalem yn pregethu weithiau hefyd. So'r Dameg, da ni'n mynd i edrych arno gyda'n gilydd bore yma ydy Dameg yr Heuwr, a mae'r darlleniad yn dod o Mathew 13. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan ac eistedd ar lan llyn Galilea. Roedd cymaint o dyrfa wedi casglu o'i gwmpas, nes bod rhaid iddo fynd i eistedd mewn cwch, tra oedd y bobl i gyd yn sefyll ar y lan. Roedd yn defnyddio llawer o straeon i rannu ei neges gyda nhw. A'i ffermwr allan i hau had. Wrth iddo wasgaru'r had, dyma beth ohono yn syrthio ar y llwybr, a dyma'r adar yn dod a'i fwyta. Dyma beth o'r had yn syrthio ar dir creigiog, lle doedd ond haen denau o bridd. Tyfodd yn ddigon sydyn, ond yn yr haul poeth, dyma'r tyfiant yn gwywo. Doedd ganddo ddim gwreiddiau. Yna, dyma beth o'r had yn syrthio i ganol draen, ond tyfodd y draen a thagu'r planhigion. Ond syrthiodd peth o'r had ar y bridd da. Tyfodd cnwd da yno. Beth ohono gan gwaith, 60 gwaith neu 30 gwaith mwy na chafodd ei hau. A wedyn, i ni'n neidio i adnod 18. Felly dyma beth ydy ystyr stori'r ffermwr yn hau. Pan mae rhywun yn clywed y neges am y deyrnas a ddim yn deall, mae'r un drwg yn dod ac yn cipio beth gafodd ei hau yn y galon. Dyna'r had ddisgynodd ar y llwybr. Yr had sy'n syrthio ar dir creigiog ydy'r sawl sy'n derbyn y neges yn frwd i ddechrau. Ond ydy'r neges ddim yn gafael yn y person go iawn.
Ac felly, dydy e ddim yn para'n hir iawn. Pan mae argyfwng yn codi, neu wrthwynebiad am ei fod wedi credu, mae'n troi cefn yn ddigon sydyn. Wedyn yr had syrthiodd i ganol draen, ydy'r sawl sy'n clywed y neges. Ond mae'n rhy brysur yn poeni am hyn a'r llall ac yn ceisio gwneud arian, felly mae'r neges yn cael ei thagu, a does dim ffrwyth i weld yn ei fywyd. Ond yr had sy'n syrthio ar dir da ydy'r sawl sy'n clywed y neges ac yn ei. Mae'r effaith fel cnwd anferth, 100 gwaith neu 60 gwaith neu 30 gwaith mwy na gafodd ei hau. Wel, byddai'r bendith Duw ar ei air i ni bore yma. Gawn ni jyst blygu pen mewn gweddi eto cyn bod ni yn mynd i drafod y darn yna o'r Beibl. Wel, y Dduw Dad, ni'n diolch am dy air sanctaidd i ni bore yma. Ni'n gofyn am help yr ysbryd glân nawr wrth i ni geisio deall ac ymhwyso a gadael i dy air di siarad mewn i'n bywydau a'n calonau ni bore yma. Ni'n gofyn i'r ysbryd glân wneud rhywbeth yn ymplith ni bore yma, hyd yn oed yn bod ni mewn tai gwahanol ac yn gwylio o lefydd gwahanol. I ni'n un gyda'n gilydd yn dy geisio di a ceisio dy air di bore yma. Amen. Wel, be ydy Dameg? Rhai yn dweud mai stori syml yw e sy'n trio dweud rhywbeth mawr. Erbyn heddi, i ni yn tueddu weld y Damhegion fel rhywbeth sy'n dweud rhywbeth ynglyn â'r bywyd Cristnogol, sut i ni fod byw. Ond, yng nghyfnod Iesu, nid yna oedd y Damhegion. Doedden nhw ddim jyst yn rhyw wersi moesegol, ond yn hytrach, oedden nhw'n rhywbeth, oedd yn dweud rhywbeth ynglyn â gwrthrych a sylwedd ffydd i hun. Ac felly mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i ni watcho mas amdano tymor yma. Mae rhaid ni wylio bod ni ddim yn gweld y Damhegion jyst fel rhyw fath o gyfrinachau allwn ni ddadgloi mwyn trio byw y bywyd perffaith. Be ydy'r Damhegion yn gyntaf ydy rhywbeth sydd yn pwyntio ni at wrthrych bywyd a ffydd i hun, sef Iesu. Dyna pam yn bod ni fel Cristnogion yn meddwl bod Iesu yn fwy na jyst athro da. Oedd e yn athro da, fe oedd yr athro gorau, ond oedd e yn fwy nag athro. Dyna pam yn bod ni yn credu fod y Beibl yn fwy na jyst rhyw manual ynglyn â sut mae byw bywyd da. Da ni'n credu fod y Beibl yn pwyntio ni at yr un sydd yn datgloi cyfrinachau a bywyd yn ei gyflanrwydd, sef Iesu Grist ei hun. Felly, cyn yn bod ni'n dechrau gweld y Damhegion fel rhywbeth ynglyn â'r bywyd Cristnogol, mae'n bwysig bod ni'n agored i adael i'r Damhegion ddweud rhywbeth wrthyn ni ynglyn â gwrthrych y ffydd Cristnogol, sef Iesu Grist ei hun. Cyn bod ni yn mynd yn bellach, na i jyst esbonio pam bod fy llygau di yn crwydro fel hyn. Mae gyda fi nodiadau o fy mlaen i fan hyn, a'r laptop fyna yn rhedeg pethau, a wedyn dych chi fyna. Felly ymddiheuriadau bod yn llygau di yn mynd yn wyllt weithiau. Anyway, nawr pam oedd Iesu yn dysgu trwy Damhegion? Oedd e'n rhywun oedd yn licio cymlethu pethau jyst mwyn yn confusio ni? Wel, na. Yn amser y Beibl, mi oedd llawer o athrawon yn dysgu drwy ddefnyddio rheswm ac intelect. Dyna oedd y traddodiad Helenistaidd, y traddodiad Groegaidd yn gwneud. Ac oedd gan y traddodiad yna lot o gryfderau, a da ni yn y byd modern, yn y gorllewin heddiw, yn gynnyrch y traddodiad yna o ddyrchafu rheswm uwchben pob ffordd arall o ddysgu. Ond y broblem oedd y bobl gyffredin yn amser Iesu heb dderbyn yr holl addysg yma. Ac felly oedd Iesu yn trio cyfleu gwirioneddau mawr, cyfrinachau bywyd i'r person cyffredin. Ac un o'r ffurf oedd Iesu'n gwneud hynny oedd drwy ddysgu trwy Damhegion. Nawr, mae lot o'r Damhegion i ni heddiw yn ymddangos
yn astrus ac yn gymleth iawn. A hynna oherwydd yn bod ni yn byw fil o flynyddoedd yn ddiweddarall, mewn cyd-destun diwylliannol gwahanol, cyd-destun syniadol gwahanol. Da ni'n byw mewn oes lle mae 67% o bobl ifanc yn meddwl bod llefrith yn dod o Tesco nid o'r ffarm. Ac felly, mae lot o gyfrinacher Damhegion falle'n cael ei cochi arno ni oherwydd bod ni'n byw mewn cyd-destun diwylliannol gwahanol. Ond yn amser Iesu, mi oedd Iesu yn siarad mewn damhegion, yn siarad mewn iaith, yn siarad mewn delweddau y bydde'r person cyffredin yn ei deall yn iawn. A dyna sydd gyda ni yn Dameg yr Heuwr. Mae gyda ni Dameg sydd ynglyn a rhywbeth o'r byd amaethyddol. Nawr mae'r Dameg ei hun yn ddigon hawdd i'w dilyn, a gobeithio bod chi blant yn wrthi'n brysur nawr yn tynnu 4 llun gwahanol. So mae gyda chi rhywun yn hau hadau. Mae yna peth had yn syrthio ar y llwybr, a does dim pridd yna, ac felly mae'r adar yn dod a cymryd yr hadau ffwrdd cyn bod nhw yn gallu cymryd gafel go iawn. Mae peth yn syrthio ar dir creigiog, a mae chydig bach o bridd fyna, felly maen nhw'n dechrau tyfu, ond wedyn yng ngwres yr haul, dyn nhw methu cael gwreiddiau ac felly dyn nhw ddim yn cydio chwaith. Mae'r trydydd had yn glanio yng nghanol y chwyn a'r draen. Maen nhw'n tyfu chydig bach, ond yn y diwedd mae'r chwyn a'r draen yn eu tagu nhw a maen nhw'n marw. Ond wedyn mae'r 4 math yn glanio ar dir da, mae digon o bridd, digon o haul, digon o ddŵr, dim draen, ac felly mae'r ffrwyth fyna yn tyfu drosodd a throsodd. Ond mae Iesu'n dweud ar ddiwedd y Dameg, y sawl sydd â chlustiau ganddo gwrandawed. Hynny yw, be mae Iesu'n dweud fan hyn? Mae hwn yn stori fach neis. Stori fach neis mae'r plant gobeithio yn wneud lluniau ohono bore yma. Ond mae mwy na jyst stori fan hyn. Mae yna wirionedd fan hyn ynglyn â bywyd. Mae yna wirionedd fan hyn ynglyn â tragwyddoldeb. Mae yna rhywbeth o dragwyddol bwys yn cael ei rannu gan Iesu yn y stori syml yma. Felly, da ni am drio egluro rhywfaint ar y Dameg gyda'n gilydd bore yma. Nawr, fi eisiau'n darllen llyfr am Damhegion wrth baratoi y neges yma bore yma. Ac un o'r pethau oedd y llyfr yn dweud yn y cyflwyniad oedd sometimes the parables are best let unexplained. Hynny yw, bod ni'n gadael i'w dirgelwch nhw siarad gwirionedd mewn i'n bywydau ni gyd. Ond mae'r Dameg yma, mae Iesu ei hun yn ei esbonio hi. Mae lot o'r damhegion mae Iesu yn rhoi, mae e jyst ni rhoi nhw a wedyn gadael pobl, nid yn y tywyllwch, ond mae e'n gadael pobl i weithio fe allan i hunain. Ond gyda'r Dameg yma, gan bod Iesu ei hun yn mentro esbonio hi, dwi'n meddwl bod o'n iawn i ni hefyd geisio i dadbacio hi gyda'n gilydd. So, be sy'n digwydd? Wel, mae'r had yn syrthio ar y llwybr, a mae Iesu'n cymharu hyn gyda sut mae'r newyddion da am ei deyrnas heb i dderbyn a'i deall yn iawn. A wedyn mae'r un drwg yn dod ac yn tynnu yr had i ffwrdd. Mae'r ail fath wedyn yn syrthio ar dir creigiog, a mae Iesu yn disgrifio hwn fel y math o bobl sydd yn derbyn y newyddion da ynglyn â'i deyrnasau. Mae ffydd nhw yn dechrau tyfu, ond oherwydd bod dim gwireiddiau dofn i'r ffydd yna, mae pethau yn mynd yn anodd a mae'r ffydd falle yn pylu ac yn diflannu. Y trydydd wedyn, yr had sy'n syrthio yn y draen, mae hwnna'n cael ei ddisgrifio fel pobl sydd yn cael rhyw afael ar ffydd, ond wedyn mae pryderon, dylanwadau, pethau'n digwydd mewn bywyd rhywun, a bod hwnna yn tagu y ffydd ac wedyn dyw e ddim yn tyfu mwy. Ond wedyn y pedwerydd,
Mae'r had yn syrthio ar dir da, a mae Iesu'n disgrifio hwnna fel y person sydd yn clywed y gair, sy'n gadael i'r gair wreiddio, a mae yna amgylchiadau iawn wedyn i weld ffrwythau ffydd y mywyd y person yna. So, beth yn union yw gwers y ddameg yma i ni heddiw? Ionawr 2021, dros 2000 o flynyddoedd ar ôl Iesu adrodd y ddameg yma gynta i bobl a diwylliant eitha gwahanol un oes ni heddiw. Wel, siarad mae Iesu fwy na thebyg am wahanol bobl a sut mae gwahanol bobl yn ymateb mewn ffordd wahanol i gariad a neges i deyrnasau. Ond cyn i ni wneud hynny, dwi'n meddwl bod e'n llesol i ni feddwl am y 4 senario yma, nid fel 4 person gwahanol, ond yn hytrach i ni feddwl amdano fe fel 4 adeg neu tymor gwahanol yn bywydau ni. Tybed oes yna adegau neu llefydd yn bywyd le da ni yn gadael i air Duw wreiddio, ond wedyn bod yna adegau neu llefydd eraill yn bywyd lle da ni ddim yn gadael i air Duw wreiddio. Nawr, yn dyddiau seciwlar ni, mae'n gallu teimlo fel bod gair Duw ddim yn plannu hun yn cymdeithas y mywydau pobl heddiw. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, pan o'n i'n byw yn Rhys Hafod, lle mae Nerys yn byw ar hyn o bryd, oedd na lawnt yna. Ac a un haf nes i benderfynu ail-blannu y lawnt. So, tybod, dwi ddim yn dipyn o arddwr a dwi dal ddim yn dipyn o arddwr. So, dyna le o'n i, tybod, fatha yn dosbarthu ar hadau, tybod, fel yr unig reference point oedd gyda fi sut i hau, oedd actually Dameg yr Heuwr. So, dyna le o'n i, jyst yn taflu ar y hadau i bob man. A wedyn, oedd na rai llefydd le nath y gwair dyfu, ond oedd na patches lle nath e ddim. Ac i ddechrau oedd hwnna yn torri'n nghalon ni, achos o'n i wedi rhoi gymaint o ymdrech mewn i balu yr ardd lan a popeth. Ond, nes i blannu eto yn lle nath yr had ddim tyfu, a wedyn fe nath y gwair dyfu yn y rhan yna yn y diwedd. A dwi'n meddwl bod hwnna jyst yn anogaeth i ni. Os ydyn ni'n teimlo fel bod yna rannau o'n bywyd ni, neu o'n cymdeithas ni, pobl da ni'n adnabod lle da ni'n teimlo falle fod y gair ddim yn gwreiddio, ddim yn cydio, yna ddim eisiau ni ddigaloni. Mae Duw yn gallu parhau i blannu hadau ffydd y mywyd pobl, a mae weithiau'n gwneud hwnna heb yn help ni, a heb bod ni yn sylwi. Nawr, yr ail wers o'n i eisiau tynnu lan, oedd jyst atgoffa ni fod gwreiddio yn ffydd mor bwysig. A dyna oedd problem yr ail had yn Dameg yr Heuwr. Oedd e wedi cydio i ddechrau, ond wedyn pan ddath yr haul ac yn y blaen, mi nath e wywo oherwydd bod dim gwreiddiau go iawn. Nawr, chydig ddynodau cyn Nadolig, nath Myrddin sydd yn aelod yn y capel yn Llanllyfni ddod ag anrhegion dolyg i ni chwarae teg. A nath e ddod â anrheg i Mena. A dyma nath e ddod i Mena, sef, fel chi'n gallu gweld, sa'n siŵr yn union beth yw e, newn ni ffeindio mas mewn chydig wythnosau, ond rhyw fath o bylb yw e, chi'n plannu mewn dŵr. A fel chi'n gallu gweld, wrth bod y planhigyn yn tyfu, da ni hefyd yn gallu gweld fod y gwreiddiau yn tyfu. Nawr heb bod y gwreiddiau yn ddofn ac yn tyfu, wneith y planhigyn chwaith ddim tyfu. A dyna mewn ffordd ydy un o wersi y ddameg yma. Sef, os ydyn ni eisiau'n ffydd ni dyfu go iawn, mae'n bwysig fod y gwreiddiau yn iawn. Nawr, fel gweinidog, dwi wedi gweld o'n digwydd y ddau ffordd. Yn drist iawn dwi wedi gweld ffydd rhai pobl yn simsanu a weithiau'n diflannu yn llwyr falle, pa mae amgylchiadau bywyd yn newid, pa mae
profiadau bywyd yn dod ar eu traws nhw neu prysurdeb bywyd. Ond ar y llaw arall, a dyma yw'r peth mwyaf pwysig, dwi wedi cael y fraint o weld ffydd pobl yn blodeuo hyd yn oed pan mae profiadau anodd a stormydd mwyaf yn eu taro nhw. A rheswm pam bod ffydd pobl felly'n blodeuo yw achos bod y gwreiddiau yn y lle iawn. Dydy'r gwreiddiau ddim mewn traddodiad, dydy'r gwreiddiau ddim jyst mewn profiadau ac emosiwn, ond mae'r gwreiddiau yn Iesu Grist ei hun. Popeth ag ydyw Iesu, popeth mae Iesu wedi gyflawni ag ymherson Iesu. So, mae hwnna yn probably y wers bwysica sydd gyda ni bore yma, sef mae cael gwreiddiau mor bwysig i'n bywydau ac i'n ffydd yn arbennig felly ar ddechrau blwyddyn pwy a wyr be fydd e'n taflu ato ni. Nawr, y trydydd gwers ydy'r un ynglyn â'r hadau sydd yn syrthio yn y draen. Nawr, ni'n byw mewn oes lle mae 100,000 o bethau yn mynd yn sylw ni, yn trio dylanwadu arno ni. A mae'n hawdd iawn i ni adael i'r pethau yma gymryd drosto. A dyna mewn gwirionedd ydy'r draen yn y ddameg yma. Da ni'n gallu cael hadyn ffydd yn Iesu go iawn. A mae mor hawdd i ddraen dyfu yn ein bywyd ni. Pethau eraill mynd yn sylw, pethau eraill mynd yn hamser anhegni ni. Nawr, dwi am fynd â chi nôl unwaith eto i'n hen dyn ni yn Rhys Hafod. Yn y tŷ le oedd yn ei arfer byw, mi oedd yna lot o rosod yn tyfu yn yr ardd gefn. Nawr, dwi'n meddwl fod rhosod yn roedd gan Dduw. Roedd gan Dduw i esbonio beth ydy pechod. Achos maen nhw'n edrych yn hardd. Maen nhw'n edrych yn hardd yn y siop, yn mewn lluniau. Nhw'n edrych yn hardd yn y Chelsea Flower Show. So chi'n meddwl, dyna neis, na i blannu rhai yn fy ngardd i. Ond wedyn, maen nhw'n tyfu i bob man. Maen nhw'n tyfu trwy popeth. A wedyn, mae'r gwanwyn yn dod, chi'n meddwl, well i fi trin nhw nawr, well i fi torri nhw lawr. Wedyn, maen nhw jyst i tyfu'n drwch trwy popeth. Wedyn, chi'n ymladd gyda nhw, ac yn sydyn reit, mae'ch dwylo chi'n waed i gyd. Mae rhosod yn edrych yn ddel, ond mewn gwirionedd yn fy marn, maen nhw jyst yn chwyn. Ac mae'r un peth yn wir ynglyn â distractions yn ein bywyd ni. Maen nhw'n gallu edrych yn iawn yn ei lle, maen nhw'n gallu edrych yn hardd iawn, ond yn sydyn reit, maen nhw'n gallu'n tagu ni. Maen nhw'n gallu dwyn yn hamser ni, maen nhw'n gallu dwyn yn serch ni. Oddi wrth Iesu. A wedyn mae hwnna'n arwain ni at yr un olaf, sef yr had sydd yn dwyn ffrwyth drosodd a throsodd. Ac yn adnod 23, i ni'n cael clywed am nodweddion y person le mae had teyrnas Dduw wedi plannu go iawn. Mae'n dweud fod yn berson sydd yn clywed y gair. Ydyn ni yn berson sydd yn clywed y gair? Ydyn ni yn rhoi digon o amser a tawelwch yn ein bywyd i glywed Duw yn siarad gyda ni? Yn ail, mae'n berson sydd yn deall y gair. Un peth ydy clywed y gair, rhywbeth arall ydy deall y gair. Ydyn ni yn ymroi i ddysgu gair Duw gyda'n gilydd. Dyna dyn ni'n neud yma ar ddydd Sul gyda'n gilydd. Dyna dyn ni'n neud yn y grwpiau cymuned. A dyna ddylen ni fod yn chwilio am amser i wneud ar ben yn hunain hefyd. Achos mae yna wahaniaeth bwysig yn does rhwng jyst clywed gair Duw a deall gair Duw. Un peth ydy gwybod fod tomato'n ffrwyth, rhywbeth arall ydy gwybod i beidio roi mewn ffrwt salad. A mae'r un peth yn wir ynglyn â gair Duw. Felly ni fod yn llawn o glywed gair Duw, ond mae'n bwysig bod ni'n gofyn am help yr Ysbryd Glân i ni ddeall a cymhwyso gair Duw yn ein bywyd hefyd. A wedyn y nodwedd olaf o'r had sydd wedi blannu go iawn, bod e'n dwyn ffrwyth. Ar ddechrau blwyddyn fel hyn, gadewch i ni geisio Duw, gweddio y bydd yr Ysbryd Glân yn dwyn ffrwyth ysbrydol yn ein bywyd ni. Ac felly, yng ngeiriau Iesu, y sawl sydd â chlystiau ganddo gwrandawed.
Nid jyst stori neis yw hwn, mae hwn yn stori ynglyn â le dylen ni fod yn gosod yn gwreiddiau ni ar ddechrau blwyddyn fel hyn. Nawr, o'n i'n dweud ar y dechrau fod Iesu'n dysgu drwy Damhegion, oherwydd nid pawb sydd yn gallu derbyn gwirionedd drwy ddefnyddio rheswm ac yn y blaen. Mae barddoniaeth yn torri trwyddo i rhai pobl, mae celf yn torri trwyddo i rhai pobl. Ac felly, yn dilyn y siampl Iesu, tymor yma, mi fyddwn ni yn defnyddio gwahanol bethau creadigol hefyd i geisio dysgu y gwirioneddau gan y Damhegion. A bore yma, mae Mena mynd i rannu ymateb creadigol i'r Dameg. Ac ar ôl hyn, byddwn ni'n dod nôl at yn gilydd i ddathlu swper yr arglwydd. Felly, ni'n jympo drws nesaf at Mena nawr. I chwi y mae gwybod cyfrinachau teyrnas nefoedd wedi'i roi, ond iddynt hwy nis rhoddwyd. Mae'r siars yn fy anesmwytho. Dyw'r Dameg fyth wedi'i glanio'n dwt yn fy mhen, yr esbonio. Ai am fy mod i'n gweld fy hun yn y 4 prif, yn derbyn a gwrthod, yn mygu a sathru had y deyrnas i ynddo. Dwi weithiau'n dir caled, yn gosod ffiniau ar gariad a gras, yn cael lawr cwestiynau. Weithiau'n dir creigiog, rwy'n rhaffu ystrydeb llinell hen emyn fel slogan ar gwpan paned. Weithiau'n gadael i'r draen gyd fyw ar had, rhy brysur yn chwarae capel i enwyr grym sy'n tagu'n addoliad. Weithiau'n gwreiddio ar dir da, ond fyddai dal i bendroni ar ddiwedd ha oes cynheia gennau. Hyn sy'n sicr, mae'r deyrnas yn tyfu, dyna natur yr had a heiwyd. Ein gorau, ein gweithaf, daw'r ffrwyth yn ddi ymwad. Ar ddechrau blwyddyn, os yw'ch pridd yn galed, dyfrhewch. Os yw'ch gwreiddiau'n wan, arhoswch yn ei gwmni. Peidiwch â brysio. Tynnwch y draen, ac os yw'n rhy boenus, tynnwch yn galetach. Bydd ei gariad yn eich dal. Byddwch ffrwythlon, yn ffrwythlon, nid cynhyrchiol. Byddwch ffrwythlon ac amlheir eich ffrwyth, mewn dirgel ffyrdd. Diolch am hwnna, Mena. Byddwch ffrwythlon, nid cynhyrchiol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n neges broffwydol i ni ar ddechrau blwyddyn newydd. Blwyddyn le mae lot o bwysau gwahanol mynd i fod ar bobl unwaith eto. Y byd a'r peiriant cyfalafol cyfoes yn trio gwthio pob owns o egni allan ohono ni fod yn gynhyrchiol. Ond yr alwad ysbrydol yw nid i ni fod yn gynhyrchiol, ond i ni fod yn ffrwythlon. Nawr, i ni mynd i ymuno gyda'n gilydd nawr i ddathlu swper yr arglwydd. Mae yna groeso cynnes i chi ymuno gyda ni os ydych chi yn credu ac yn dilyn Iesu fel eich arglwydd a'ch gwaredwr. I ni fel Cristnogion, i ni'n dod o gefndiroedd gwahanol, i ni'n dod o brofiadau gwahanol, ond i ni'n un unedig o gwmpas yr hyn i ni'n credu am Iesu Grist. I ni'n credu fod Iesu Grist wedi dod i achub pechaduriaid, i roed maddeuant am yn pechodau ni, a mae Iesu Grist mynd i ddod eto i sefydlu nefoedd newydd a deiar newydd. Felly, cyn yn bod ni'n dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd, gewn ni uno gyda'n gilydd i adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd, i ddangos yn bod ni'n unedig o gwmpas yn cred yn yr arglwydd Iesu. Credaf yn yw y tad, holl elliog, creawdwr, nef a deiar. Ac yn Iesu Grist, y unig anedig fab ein harglwydd,
a genhedlwyd gan yr ysbryd glân, a aned o'r forwyn fair, a ddioddefodd dan Pontius Pilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. A ddisgynnodd i uffern, y trydydd dydd cyfododd o feirw, esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw ddiw dad holl elliog. Oddi yno, daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant bechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gewn ni blygu pen mewn gweddi gyda'n gilydd cyn i ni droi at y bara a'r gwyn. O Dduw Dad yn dawel ac yn ostyngedig, da ni'n dod o dy flaen di yn cyffesu yn beia. I gymharu gyda pobl eraill, falle bod ni'n meddwl bod ni'n oreit. Ond wrth edrych ar berffeithrwydd Iesu, i ni'n dod wyneb yn wyneb a'n methiannau a'n hangen ni. Ni'n ymwybodol iawn yn bod ni'n byw mewn byd toredig. Ac i ni'n gweld y torri yna yn yn bywydau ni, yn yn calon ni. Ond i ni'n diolch mai Duw cariad wyt ti. Duw sydd wedi torchi dy lewis, wedi camu mewn i'r byd yma, i roi maddeuant, i roi ail gyfle, i roi bywyd newydd i ni. Felly ni'n diolch o Dduw Dad fod y bara a'r gwyn yn atgoffa ni, fod y aberth di yn dod â maddeuant a bywyd newydd i ni. Paid y gadael ni gymryd y bara a'r gwyn yn llawn ohono ni yn hunain, ond yn hytrach gad ni gymryd y bara a'r gwyn yn llawn o Iesu. Bydd gyda ni felly dros y munudau nesaf wrth i ni gofio a diolch am dy aberth drosto ni. Amen. Ac felly, dyma yr hanes am y swper olaf o Efengil Marc. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi iddynt, a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. Felly gewn ni gymryd y bara gyda'n gilydd nawr i gofio am gorff yr arglwydd Iesu. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt, ac yfodd pawb ohono. A dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Gadewch i ni yfed y gwyn gyda'n gilydd i gofio am aberth a gwaed yr arglwydd Iesu. Da ni am barhau mewn myfyrdod nawr wrth ganu yr emyn nesaf, diogel wyf. Byddai nôl gyda chi mewn munud. Ysgwydar y ddeiar fawr o'i flaen, yn crynu nawr yn sŵn ei lais. Ar moroedd mawr tymheslog fi, a wneir yn dawel fy mwy. A drwydd oll, rwy'n syllu arna ti, a drwydd oll diogelw. A drwydd oll, rwy'n syllu arna ti, diogelw gyda thi.
ni allaf peidio chredu nawr. Gweith ar ffaith nad wyf yn gweld a'r mynydd sydd o'mlaen mor fawr a deflir nawr I ganol môr a drwydd oll rwy'n syllu arna ti a drwydd oll diogelwch a drwydd oll rwy'n syllu arna ti diogelwch gyda thi o fenaid pwys arno ef y don ar gwynt a'i adwain ef o fenaid pwys arno ef y don ar gwynt a'i adwain ef o fenaid pwys arno ef y don ar gwynt a'i adwain ef y don ar gwynt a'i adwain ef diogelwch gyda thi diogelwch gyda thi trwydd oll rwy'n syllu arna ti a trwydd oll diogelwch a trwydd oll rwy'n syllu arna ti diogelwch gyda thi
Reit, wel, cyn bod ni'n gorffen bore yma, mae yna just cyfle i atgoffa chi ynglyn â'r clwb coffi. Fydd yn dechrau mewn chydig bach draw ar Zoom. Mae'r cod i'r Zoom ar waelod y sgrin nawr, ond hefyd mae yna gyfle i edrych ar be mae'r plant wedi bod yn gwneud. Ti eisiau mynd gyntaf Cadog? Da iawn. Ti'n gwybod beth ydy hwnna? Blodyn. Blodyn wedi gyda gwreiddiau cryf wedi tyfu. Da ni hefyd wedi cael lluniau'n dod mewn o lefydd eraill, so aroswch eiliad. Na lle gael e lan ar y sgrin nawr. Felly dwi'n meddwl bod hwn gan Caleb. So Caleb Williams. Waw, mae e wedi wneud allan o Lego. So mae hwnna'n anhygoel. So diolch fawr iawn Caleb amdan fo'n hwnna mewn. Beth arall sydd wedi dod? Mae hwn gan Lydia, mae'n deud ar y top. So waw, da iawn. Tir gyda adar, tir creigiog. Yn rhannol ddraen pridd da. So gret, sy'n ni'n gweld y pedwar yn glir fyna gyda ti Lydia. Diolch yn fawr iawn. A wedyn dwi'n meddwl bod un arall wedi dod mewn gan Alice, dwi'n meddwl. So, dyma i'n chdi, Alice. Waw! Mae hwnna'n ffantastig yn dangos y pedwar lle mae'r draen wedi... Mae'r hadyn wedi glanio. So, dyna ni am bore yma ffrindiau. Da ni wedi gorffen. Clofiwch am y clwb coffi sy'n digwydd mewn chydig bach ar Zoom. Fyddai nôl gyda chi Sul nesaf. Dwi'n siŵr os fyddai yma neu yn y capel, gawn ni weld. Ond le bynnag fyddwch chi, allwch chi diwnio mewn i addoli a dysgu gyda ni eto. Grwpiau cymuned, gofiwch yn ystod yr wythnos. Os ych chi eisiau ymuno grŵp cymuned, cysylltwch gyda fi. Felly am bore yma, pob bendydd i chi, cadwch yn saff.